Gerade. Das will ich aber von der Lande. Ja, das ist gut. Ja, ich schalte mal schnell die Team hoch. No, vidí se solidno. U tvar ja vidím. Mogla by se. Taky vidím. Vidím ja veliš. Vidím veliš ja. Jež mne baš přistal. Pa vidím, ale nevidím. Ale jo, aj. Da se nemo tak vidět. Thank you.
padom u gradu gore. Kako smo mi pjeva? Gdje smo skretali. Uđi Jakovu. Okreću se ove da ne bude posle. Ja da si imam. Pa uvatio sam je malo, ali... Jesi uvatio? Ja se ih zabaram. A? Malo njivice.